Itu dong, guys. Tapi ya, lu nak. Nah, kalau langsung cari oto sia, ai. Jan pulang dakek kampuang ni, oh. Nah, ngopi sikit, dagang ngopi kampuang. Ragak bana ko. Iyolah. Nah. Pi, di ma kiro-kiro tu kampuang tu, Pi? Jaleh lewat tu. Lah, den lah taragak bana kampuang nama. Ah, tapi, yo, habis lah subuah ko, langsuang pi wak ka kampuang nah. Tagak den di rumah dah. Den kanarin ka pai ka bukik lu, ado pasanan juragan, den nantang ka bukik. Bayang nak. Ka bukik ang dulu, Pi. Kalau ka kampuang tu dulu badang. Masalah den lah taragak bana ko di rumah. Ah, yo pisah di siko sia, nah, ko sobo sia di kampuang ni kan. Yo, kalau mau di itu, yo, sobo di kampuang tu lah. Kalau ado sih, tidak ni bisa di siko, nah. Elok selang, selang. Yo, dang lah. Alah, mawayang-wayang rumah den, dang. Ndak tahan ni, betul tu. Taraso den.